Республикӑра 50 гектар ҫинчен тыр-пул вырса кӗртнӗ. Мӗнпур хуҫалӑхра кӗрхисене пуҫтараҫҫӗ. Кӑтартусене кашни кунах пӗтӗмлетеҫҫӗ. Сиксе тухакан ыйтусене кӗске вӑхӑтра татса парас тӗллевпе республикӑри ял хуҫалӑх министерстви хӗрӳ лини те йӗркеленӗ. Министерство ертӳҫисем, район пуҫлӑхӗсем куллен хуҫалӑхсене тухса ҫӳреҫҫӗ. Сергей Павлов министр хальхинче Вӑрмар районӗнче пулчӗ. Кунне где-то 5000 гектар ҫапса илетпӗр. Ку вӑл, конечно, лайӑх кӑтарту теме ҫук. Мӗншӗн тесен пирӗн ытти ҫулсенче пур комбайнсем ӗҫленӗ чухне 13, 14 пин гектар пирӗн ҫапма май пулнӑ. Ҫакӑ юлашки вӑхӑтра ҫине-ҫинех ҫумӑрсем ҫунипе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа та халӗ тӗп тӗллев – мӗнпур вӑя пуҫтарса тыр-пула вӑхӑтра ҫапса кӗртесси. Тухӑҫ вӑтамран пӗр гектартан 20 центнер. Республикӑн кӑнтӑр районӗсенче типӗ килнӗрен тухӑҫ пӗчӗк. Анчах ҫурхи тыр-пула пуҫтарма тухсан кӑтартусем лайӑхрах пуласса шанаҫҫӗ. Кӑҫал ҫурхисем кӗрхисенчен ӑнӑҫлӑрах ҫитӗннӗ. Владина агрохуҫалӑх ҫак хирте пӗр гектартан 30 центнер тухӑҫ илет. Удобренипе усӑ курман, анчах ҫӗр хура ҫӗртме айӗнче пулнӑ. Кунта ӗлӗкрен пыракан йӑлана упраса пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Малтанхи кунсенче пурте пӗтӗм хуҫалӑхсем тухаймарӗҫ вырма ӗҫӗсене. Паянхи кун камӑн кӗрхи культурӑсем пур, вӗсем пурте вырма тухрӗҫ. Пурӗ пӗрле илсен халӗ паянхи куна кӗрхи культурӑсене 50% ытла яхӑн ҫӗр лаптӑкӗсенче вырса пӗтернӗ. Ку эрнере ҫак кӗрхи культурӑсене вырса пӗтерме тӑрӑшатпӑр. Пурӗ пӗрле районта тӗш тырӑ культурӑсене 16 700 гектарсенче пирӗн вырса илмелле. Тыр-пула хуҫалӑхсем тӳрех сутса пыраҫҫӗ. Кӑҫалхи хак тивӗҫтерет теҫҫӗ. Чылайӑшӗ апат-ҫимӗҫ фончӗпе ӗҫлет. Ҫуркунне удобрени им-ҫам илеҫҫӗ, кӗркунне ун вырӑнне тыр-пул параҫҫӗ. Пӗлтӗрхи ҫул эпир удобрени илнӗ пулнӑ та 50 на 50, а кайран уборка вӑхӑтӗнче тырӑпа ыраш тават тунӑ. Вӑрмар чӑх-чӗп фабрикинче те кӗрхисене выраҫҫӗ. 1800 гектар ҫинче тыр-пул ҫитӗнет кунта. Пӗлтӗр 5 комбайн пулнӑран ӗҫсене вӑхӑтра вӗҫлеме май килнӗ. Кӑҫал киввисене сутнӑ, ҫӗннисене вара илсе килсе ӗлкӗреймен. Сергей Павлов министр хальлӗхе Геннадий Емуков фермер комбайнӗсене тара илме сӗнчӗ. Унӑн ҫурхисем ҫеҫ, хальлӗхе вырма тухман-ха. Анчах хуҫалӑхра ӗҫсӗр лармаҫҫӗ. Емуков фермер хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем паян пӗрремӗш кун ҫӗрулми пуҫтарма тухнӑ. Кунта вӑл 210 гектар йышӑнать. Ӑна авӑн уйӑхӗччен пуҫтарса кӗртесшӗн. Халӗ каникул пулнипе усӑ курса хире ҫамрӑксем те тухнӑ. 45 ҫын ӗҫлет. Кунне 800 тенкӗ тухса пырать теҫҫӗ. Каникул вӑхӑтӗнче ӗҫлеп, ӗҫлес килет. Каникулта лайӑх ӗҫлемелле. Ну, Укҫипе мӗн тӑван? Аннесене парас теп. Илсе параҫҫӗ. Апат-ҫимӗҫ, тӑхӑнмалли. Хальлӗхе ҫӗрулми 12 тенкӗпе пуҫтараҫҫӗ. Ку япӑх мар, анчах кӑҫалхи пекех хӗлле тата та ӳсессе кӗтеҫҫӗ. Вон склад ларать. 2300 тонна кӗмеллӗх склад тунӑ климат-контрольпа пӗлтӗр государство, ну, субсидирует тунипе, ну, 30% субсидирует пачӗҫ. И кӑҫал ҫавӑнта полностью числа хурапӑр. Тыр-пул хакӗ те пысӑк пулмалла теҫҫӗ. Ҫӗршыври кӑнтӑр регионсенче ҫумӑр ҫуман. Апла пулин те тырӑ ҫителӗксӗр пулмӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов.